Bismillahirrahmanirrahim. Manin taqadu wuduhu haruma alaihi arba'atu asya. Man desapane wong iku intaqadu iku dadi rusak apa wudu iman. Wong sing wudune batal haruma mongko haram alaihi ngatasé man apa arba'atu asya apa papat pira-pira perkara. Wong sing wudune batal itu haram melakukan 4 hal. Siji as-sholatu sholat wa tawafulan tawaf wa masul mushafilan demek mushaf wa masul mushafilan demek mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf wa yahmulan haram alal junubi ngatas wong junub posita tu asya'an nomor perkara siji as-sholatu sholat wa tawafulan tawaf wa masul mushafilan demek mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf walutulan menang fil masjid ing dalam masjid walutulan menang fil masjid ing dalam masjid wa qira'atul qur'ani lan maca Qur'an wa yahrumulan haram fil haidi sebab haid wa asyratu asya'a 10 perkara as-sholatu siji sholat wa tawafulan tawaf wa masul mustafilan dengan mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf wa lutulan menang fil masjid ing dalam masjid wa qira'atul qur'ani lan maca Qur'an wa shaumulan puasa wa talaqu lan tolak kena bojone jenengan lan haid itu haram ditolak tapi tetap jatuh no. Jadi tetap tolaknya jatuh tapi haram karena masa haid tidak terhitung sebagai nopo iddah. Tetap iddah itu kan salah satu 3 kali masa nopo suci. Jadi kalau tanggal 1 haid ditolak terus tanggal 8 itu suci berarti terhitung setelah tanggal 8 terhitung iddahnya bukan dari tanggal 1. Kalau hukum tolak ya terhitung tanggal 1 tapi iddahnya setelah suci. Nah, itu haram menjatuhkan tolak dikala istri nopo karena nanti memperpanjang nopo iddah. Jadi haram tapi tetap jatuh. Jadi tolaknya tetap jatuh tapi nopo haram. Wal murur lan liwat fil masjid ing dalam masjid in khofat lamun wedi sapa mar'ah tawi gak mau tawi sau ing berarti masjid. Wal istimta'u lan gawe seneng-seneng dimakan perkara bena surati antarane udel war batilan dipun. Paslon asbab tayamum itu biro-biro sebab tayamum salah satu sebab yang membolehkan tayamum itu ada 3 siji faqdul ma'i ora anane banyu atau kesepen banyu. Yo tahu ana banyu tapi tinggal hal sing lebih penting. Wal maradu lan sebab loro sing nak kena banyu ku masalah wa iya dulan itu butuh ilahi maring mak li aksi hayawanin karena ngelake kewan muhtaromin kang terhormat. Titik. Ghairul muhtarami sitatun. Ghairul muhtaram itu jenis yang ora terhormat. Atau ora terhormat itu enggak perlu diperhatikan itu sitatun ono siji tariku salat wong sing ninggal salat. Jadi nek ono wong ora tahu salat dia butuh minum. Sementara air itu kamu butuh untuk wudhu, maka dimenangkan wudhu karena peninggal sholat itu tidak termasuk muhtaram. Tapi nak sak gelas, ono wong biasa sholat butuh air itu kamu butuh wudhu, maka dipenangkan yang butuh air karena dia orang yang sholat. Tapi kalau orang yang tidak sholat dimenangkan untuk wudhu. Siji tariku sholat wong sing ninggal sholat wazani lan sing kang zina al musonu kang wis berkeluarga. Wa izinal muson izinane wong sing berkeluarga terusane. Wal murtad tulan murtad wal kafirul harbi lan kafir harbi wal kalbulan asu al akuru kang galak wal kalbulan asu al akuru kang galak. Jadi kalau ada asu tidak galak mungkin ada prioritas dikasih minum tapi nak sing galak tidak bisa. Wal khinziru lan celeng. Pasun suruh tayamum itu biro-biro syarat tayamum wa asrotun 10. Siji ayakunan tono tayamum diturobin kelawan debu. Wa ayakunan tono aturobul lemah iku tohiron suci. Wa alla yakuna lan ento ora ana turab musta'malan mustau dinggo. Wa alla yukhali talan ento ora nyampuri wa alla yukhali talan ento ora nyampuri ing turab apa dadi kon apa daging apa tepung wa nahu lan badane daging. Syarat malih wa ayat sidan don jasa wong ing tayamum. Memang niat teman wa ayas mahwam sahalan ento baso sapa wong wajah ing raine wong wayate lan tangan lorone wong. Tidur kata ini kelan rong pukulan.
Jadi pukulan pertama kan wajah, pukulan kedua kan apa? Tangan. Wa yuzi lan pengilang sapa wong an-najasata ing najis awalan ing dalam kawitane. Kalau dalam wajah atau tangan ada najis ya dihilangkan dulu. Wa ayyas saidan untuk istiak sapa wong fil kiblat ing dalam kiblat kok gawe sedurunge tayamum. Terus syarat malih wa ayakun lan tono pak tayamum ibadah kulil waktu sausé manjingnya waktu. Jadi misalnya mau sholat zuhur, tayamumnya setelah waktu napa? Zuhur. Enggak boleh jam 11 tayamum. Kalau wudu kan boleh, zaman wudu jam 11 untuk sholat zuhur nanti kan boleh. Tapi kalau tayamum tidak boleh, harus setelah masuknya waktu. Wa ayakun lan tono pak tayamum ibadah kulil waktu sausé manjingnya waktu wa ayyatayamama. Lan yen to tayamum sapa wong likuli fardin maring saben-saben. Jadi kapasitas satu tayamum, kapasitas satu apa? Fardu. Jadi tayamum untuk zuhur ya zuhur saja. Setelah itu mau asar ya harus tayamum lagi meskipun nggak batal. Mau maghrib ya harus tayamum lagi. Beda dengan wudu. Misalnya sama maghrib, wudu nggak batal untuk isya ya boleh. Kalau nggak batal untuk subuh boleh. Tapi kalau tayamum satu tayamum satu kapasitas apa? Fardu. Jadi apa? Wa ayyat tayamum likulli fardin. Jadi setiap satu tayamum hanya cukup satu apa? Fardu. Paslon, furudu tayamum ira boro-boro fardune tayamum 515. Al awalu te sing awal naklu turabi ku mindah lemah atau mindah debu. Asal te sing kaping pindho ku aniyatun niat. Asal isu te kang kaping telu iku masul wajib masuk sirah, apa masuk wajah. Arabi te kang bapak iku masul yadeni masuk tangan loro ilal mirfaqo ini maring utawa sertane napa siku loro utawa sikut loro. Alqom isu te sing limo iku atar diputartib Benal Mashata ini antane rong usapan. Di madhab Syafi'i itu khas, di madhab Syafi'i pokoknya tayamum itu sampai siku, no? Sampai siku. Tapi ada madhab lain yang mau sampai pergelangan, no? Pergelangan. Tapi kita tentu tidak ikut madhab itu, no? Sampai no? Siku. Paslon muktila tu tayamum itu biro-biro barang sing batal tayamum itu salah satu ono telu. Sesuatu sing batal tayamum ono telu. Siji ma iku apa wae atolak kang batalno apa ma. Abtola kang batal apa ma al-wudu aing wudu. Sesuatu yang batalkan wudu otomatis batalkan tayamum kaya demek cawe itu ngentut dan sebagainya. Ditambah lagi waridatu lan murtad. Terus nomor malih sing enggak ada di wudu watawah humul ma'ilan nyongkono banyu. Watawah humul ma'ilan nyongkono banyu. Tapi yang jenis ini intaya mama lamun tayamum sapa wong lifatihi krana ora banyu. Jadi gampangane sampeyan tayamum dibule grimis. Meskipun tidak yakin mau hujan deras, tapi ono-ono kan potensi jadi hujan besar. Kalau awal tayamum itu karena nggak ada air, maka tayamumnya agak batal. Kecuali dari awal tayamumnya karena sakit, itu tidak masalah ada air. Jadi mengira wujudnya air menjadikan tayamum batal. Kalau dari awal tayamumnya karena lifadil, memang karena ada air. Paslun. Alladzi yadhuru minan najasah. Salah satu. Alladzi uti perkara yadhuru kang iso dadi suci apa lagi. Minan najasati sing kira-kira status najis. Jadi gini ya kalau dalam fikih itu kan normalnya barang najis itu ada najis dati. Najis dati itu kayak anjing atau apa? Kalbun itu, anjing atau khinzir apa? Babi ya, atau celeng. Itu kan dagingnya nggak bisa dicuci karena ainnya najis. Tapi sesuatu yang tersentuh oleh anjing atau babi bisa disucikan lewat nomor 7 pensucian, yang satu pakai turab. Ada ulama-ulama modern termasuk yang di Mahalim modern termasuk turab itu sebagian ulama boleh diganti sabun atau apa, pokoknya ada turab. Ya tentu kita milih yang turab yang orisinal itu apa? Turab. Kedua, ada yang suci itu ini agak unik. Ada yang suci itu tidak perlu disucikan karena mengalami proses istikhalah, apa perubahan ini istikhalah. Pokoknya bahasa Arab itu mungkin apa? Istikhalah, perubahan. Misalnya Homer itu kan setiap ulu muskirin nafsun, setiap yang memakutkan itu najis. Contoh gampang atas legen, contoh gampang legen. Saya masih diceritani kiai-kiai daerah memiliki dua, ada kiai-kiai yang jauh jualan apa cuka bakso. Kalau masih ingat jenengan nak tuku bakso rak mesti apa cuka itu dulu kiai-kiai sini itu bikin pakai legen apa legen timbaro umum sampai ngalami proses homer. Nah pas umum legen kan jadi homer, jadi toa gitu. Nah setelah lama-lama didiamkan, setelah masa toa itu ketuaannya hilang ya jadi apa?
Holun jadi apa? Apa mana? Cuka. Nah pas cuka itu berarti kan pas masa jadi homer atau jadi apa tadi itu apa namanya toa itu haram dan memabukkan, dan kalau memabukkan berarti najis. Tapi perubahan nanti menjadi apa? Holun cuka menjadi suci lagi. Karena pas suci tambah proses pensucian. Contoh lagi dulu di Arab, padahal zaman Nabi dan para sahabat itu senengane berlauk holun. Jadi nikmal idam al-kholu dari Nabi api lauk itu cuka. Karena dulu orang Arab senengane mangan daging supaya tidak pati amis kan dikasih apa? Dikasih cuka. Padahal cuka itu prosesnya setelah homer. Paham ya? Jadi kalian kayak kuno cerita kita di apa? Tegen di apa itu di apa? Jadi homer dulu prosesnya. Misalnya di PM mungkin tingkat kehomerannya hilang, jadi apa? Jadi juga itu suci dengan dirinya sendiri tanpa proses pensucian. Kedua di kitab-kitab besar diterangkan damul hizal. Jadi dulu entah gimana mungkin di sini nggak ada, tapi dulu itu ada namanya hizalul miski, bidang misik. Bidang misik itu memang unik. Jenis kijang kalau dipanah atau dilukai itu darahnya itu kristal, dan kristalnya itu jadi misik, no? Misik. Tapi kita tidak tahu kita mau ya tidak tahu, tapi memang di Arab itu ada seperti itu, makanya sampai jadi syair fa'in tafukil anama wa anta minhum fa'innal miska ba'du damil hizali. Jadi misik itu dulu, misik yang asli malah dari apa? Darah kijang apa terus. Terus dan itu banyak, itu namanya apa? Alladzi yabulu minan najasat salah satu. Alladzi udah perkara ya guru kang iso suci apa lagi minan najasati sing pira-pira status najis itu salah satu itu. Maksudnya tanpa pensucian tapi suci sendiri. Kalau bahasa Arab itu istikhalah. Siji al-khamru itu arak. Idza takhallalat nalikane dadi apa khamru binafsiha kelawan awak dhewe ne khamru. Yaitu arak yang sudah menjadi cuka, yang sudah menjadi cuka. Wajil dulmetati lan kulite batang, ida dubiho nalikane den sama apa jildul maitah. Paham ya? Jadi singkat cerita dulu Nabi itu jalan-jalan terus ono batang wedhus, terus Nabi tanya, ini apa? Ini batang wedhus ya Rasulullah. Terus Nabi ngendikan, halan tafa'tum biha fadabahtumuhu. Mbok ya ini disama. Karena dulu zaman Nabi itu kan wadah-wadah kan dari kulit kambing, no? Ada yang dari kulit sapi. Mulanya kalau sapi mati jadi badang Nabi iman. Terus menyuruh sahabat kan apa? Nyama kulitnya apa kan? Nyama karena semua peralatan dari kulit. Kita tahu nyama islamane dilulangi, terus yang kandilan kalian daging dihilangkan terus dijemur. Kalau model kuno ya dikasih sesuatu yang pahit supaya menghilangkan nama bau sama apa bentahan lama. Kalau sekarang ya pakai kimia. Tapi apapun itu caranya, yang penting itu ada proses penyamaan. Nah kemudian yang menjadi khilafnya ulama itu apakah boleh nyamak dari yang tidak makul? Paham ya? Misalnya nyamak apa babi atau apa babi itu macan terus apa itu yang saya kenal itu buaya terus nyamak hewan sing ghairul makul karena menjadi perdebatan apa jadi apa malayu kalu itu apakah boleh disembelih. Nah, terus itu menjadi perdebatan apa boleh nyamak sesuatu yang tidak makul loh tidak makul. Iku tambihun al-hayawan ingkana makulan la juzu dhabu ila li akli faqat harumu li akli jildi Allah min sedua wirul makul la juzu dhabu mutakon wa li ajli jila idanuso ala jawazi qatli au naddabi. Terus perdebatannya ulama lagi begini ya, misalnya sapi tenan mati gadang maksudnya mati gadang. Kalau mati disembelih kan karuan halal gitu, mati gadang. Setelah kulitnya disama itu statusnya apa? Suci kan? Ya dengan status batang kan najis kan? Tapi kayak kemarin ada banyak Malik hidup maka suci. Setelah mati batang najis. Setelah kulitnya disama suci. Pertanyaannya adalah boleh nggak makan kulit yang sudah disama?
Kalau kamu bilang haram, mosok haram mangan barang suci. Tapi kamu halal kan ini mantan badang, asal usulnya kan badang. Ya, itu seperti itu pasti perdebatan karena diharam no wong piye-piye no suci, dihalalkan dia mantan badang. Tapi yang jelas yo kedungsangan aku timbangan itu. Yang jelas zaman Nabi itu sama nona itu untuk kegunaan, bukan untuk dimakan. Awal-awalnya itu jelas untuk kegunaan, bukan untuk apa? Bukan untuk dimakan. Terus yang ketiga wamalan perkara soro kang dadi apa mayu hayawanan dadi urip. Termasuk yang suci lagi sesuatu yang jelma jadi kewan itu yang menjadi suci. Kalau wajah itu sama tidak tentara. Sesuatu menjadi suci diantaranya karena dia hidup, apa? Hidup. Contohnya kaduden kau dene apa dus set atau ketuket atau apa pokoknya kaduden kau dene set tawalada kang terlahir apa set memanggil tentara apa masoro hayawan tentara ya kayak set tawalada kang kelahirno apa dut min ainin najasati saking kahanane najis. Walau mughalladutan senajan to najis mughal. Misalnya kok ning tletong-tletong kan ya terus ono getuket. Ono gentung tau boleh itu meskipun lahir dari tletong atau dari bahkan mughallad atau bahkan lahir dari anjing sekalipun itu karena dia hidup kayak kena sete itu enggak najis. Karena dia hidup itu menjadi suci. Makanya mazhab Syafi'i itu ya tetap nyon sewu terdikte mazhab Imam Malik karena Imam Syafi'i ngajine tentang Imam Malik. Dari Imam Malik kemarin zaman Imam Syafi'i ngaji Malik diwarai itu sing marai suci iku urip, sing marai najis iku mati. Soale zaman Imam Malik ngajine ngono, sing marai suci iku urip, marai najis iku mati. Lah saiki uget-uget lahir kok asu. Asune kan karuan batang ya najis. Pemene mantap wis asu wis dadi asu wis najis batang malah buyute. Nah itu sih ono uget-uget. Soale Imam Malik cara kira takok, urip yo uget-uget iki. Urip, Mbah. Ya suci bukan urip ya. Suci. Lah carane suci piye? Pokoke urip dari dadine sebab suci. Mane kaduden tawallada min ainin najasa walau mughalladan. Apa jelas walau mughalladan. Jadi uget-uget sing urip tenggene asu niku statuse suci. Ya ora sampe jajal mbok demek. Ora mbok saiki ora mbok gawean. Statuse napa? Suci wa malan perkara sora kang dadi apa mayu hayawanan dadi hayawan senajan to sangka kewan sing najis. Karena tadi eling-eling apa asbabut thaharatu al haya nggih wa asbabun nafsi al maut. Nah, cuma Imam Syafi'i tentang gurunya itu satu keterusan itu juga dipakai untuk hukum manusia. Itu yang Imam Syafi'i rapati sek gurunya keterusan doang. Keterusan sampai manusia suci, nah mati. Keterusan itu mulai Imam Syafi'i gak cocok. Sawangannya kok. Ya repot tenan, kalau orang mati di rumah sakit, sing demek baru uji. Baru sing demek isi menang. Pas lu anak satu tempiro najis salah seorang atau siji mughalladzatun najis mughalladzah najis yang berat banget wa mukhaffafatun dan najis yang ringan wa mutawassitotun dan najis yang sedengan. Al mughalladzatu te najis mughalladzah najis yang banget berarti iku najasatul kalbi iku najis asu wal khinzir lan najis celeng babi wa faru ahadima lan turunan salah sijine asulan celeng. Jadi misalnya wedhus kok dikawin celeng iku anake melok najis. Wae nak turunan iku melok sing najis. Jadi misalnya wedhus mbek celeng menang najise, napa? Menang najis. Asu ambek sapi ya menang najise. Pokoke anak turune salah siji iku melok hukume sing najis. Terus wal mukhaffafatu ta najis sing ringan baru sobi iku uyahe cilik lanang. Iku baru sobi uyahe cilik lanang. Allah dikang lam yat amkang urung mangan sapa ladi wira labani saliyane susu. Walam yablu lan orang tumeka sapa bayi alkholeni ing rong taun. Jadi caci lanang urung mangan kecuali susu. Susune ibuke niku nak nguyah cukup disirat-sirati banyu karena najisnya mau mukhafafah. Maksudnya mukhafafah itu cukup disirati banyu tanpa syarat miline banyu terus tanpa digebyur mun suci mergo najisnya mukhafafah banget ringane. Sing ketiga ini sing umum wal mutawassitatu lan najis mutawassithah. Lawan mutawassithatu te najis sing sedengan iku sairun najasati iku sekabehane najis. Dadi kabehane najis niku
jenenge mutawasit. Faslun al-mughalladzatu te najis sing mughalladzah sing najis berat. Iku tadhuru, iku iso dadi suci apa mughalladzah. Tadhuru dadi suci apa mughalladzah bisa piwa salatin. Kelawan itu pira-pira basuhan. Jadi dibasuh ping itu badha izalati ainiha sause ngilangi kahanane najasa atau kahanane mughalladzah. Jadi 7 itu terhitung setelah ainun najasa itu hilang. Ya, terhitung setelah ainun najasa itu hilang. Jadi misalnya orang asu, ya, ngising sepeda motormu, itu kahanane tae itu dihilangi sih. Nah proses penghilangan tae asu itu tidak termasuk 7, no? Tidak termasuk 7. Jadi misalnya kalau asu wis garing misalnya paham ya, sampean keroi, terus sampean bujur di Jawa Bekasi, sampean bujur di Jawa Bekasi, itu tidak terhitung 2, masih belum terhitung sama sekali. Setelah kahanane tae asu itu hilang, baru ritualnya dibasuh 7 kali. Paham ya dinawa? Bisa ihosalatin ba'da izalati ainiha. Jadi semua proses pembasuhan yang untuk menghilangkan ainun najasa itu tidak terhitung 7. Mau ya, jadi misalnya asu tae garing nenggone keramik. Tae garing mbok ngeroi tok kan tentu enggak hilang, ditambahi banyu sithik-sithik. Dikeroi ping 7 ping 3 ditambahi banyu sithik-sithik. Itu kan enggak hilang. Nah itu enggak terhitung 3, no? Setelah ainnya benar-benar hilang, baru mulai hitungan. Yang 3 tadi tidak dihitung. Pokoknya suatu proses ghuslah pembasuhan yang proses itu menghilangkan ain itu tidak dihitung 7. Terhitung 7 setelah ainnya hilang. Jadi sausé mbok kosoi, mbok resihi ainnya hilang, nah baru dimulai hitungan 1, 2 sampai 7. Sing 7 mang ikhda kang utawi salah siji sapa. Ikhda kang utawi salah siji sapa iku diturobin ku nglibatno lemah. Jadi turab teng bab ghusl kalbi ku lemah, ora kudu turab sing kados teng bab nopo tayamum. Jadi beda ya, nak turab ning bab tayamum kan lahu gubar. Jadi kalau turab ning bab ghusl kalbi pokoke lemah. Makanya teng takrib diterangno nak ana sungai sing keruh. Ya, dengan takrib kalau dari ada sungai yang keruh itu tidak perlu tatrib, tidak perlu diturapkan karena sungainya sudah keruh. Misalnya kayak bagi dong asu terus nyemplung sumur kangkang itu nanti kali dek kangkang itu cukup karena wis budak, no? Budak. Karena turap di bab ghusl kalbi itu tidak sama dengan turap di bab tayamum. Jadi lebih dekat ke makna lemah timbang apa? Turap, ya. Jadi pokoknya walhasil lemah. Kenapa? Lemah ikhdagun nabi terus. Wal mukhaffafatu te najis sing ringan. Iku tadhuru iku suci apa mukhaffafah kira silma iklan jubrat no banyu. Cara iki kuno nyirat no banyu alih ngatasi mukhaffafah. Ma'al ghalabati sertane nglindih, maksudnya nglindih ku mayoritas. Ya mayoritas sampai itu kan misalnya uyai bayi lanang itu setengah gelas. Napa uyai bayi lanang itu setengah gelas. Bareng-bareng yo ning sarungmu ya kira-kira mbok ciprat-cipratno iku sampai suasana air itu mengalahkan jumlah atau suasanane napa ya jenenge walabah napa nah Imam Syafi'i ngerdaksene gomarat itu pokoknya najis mukhaffafah cek mutawassithah itu ukuran air itu walabah. Alasan Imam Syafi'i menambahkan walabah itu ketika ada orang tujuh nguyah di masjid nanti ngendikan sobu alaihi dhanuban min ma'in jae gebur nganggo timbo dhanuban piro-piro timbo. Jadi di mutawassithah juga sama kan masyhur ya orang bisa nguyah ning masjid. Jadi Nabi tahu, kita kan tahu itu pasir ya, napa? Pasir. Jadi nak barono nguyah kan ya terus hilang ya. Tapi kan ada bekas uyah. Ambek Nabi orang ngendikan mau sak gelas rong gelas tapi dhanuban min ma'in napa? Kira-kira sak gebyuran rong timbo telung timbo. Jadi ngendikan Imam Syafi'i pokoknya nanti komarot nanti jumlah air itu mayoritas. Napa? Mayoritas. Sama kira-kira anak uyai bayi itu kira-kira setengah jingkir misalnya. Ya kira-kira disirat-sirati nanti jumlahnya itu ghalabah di atas uyai bayi tadi. Itu jenis apa? Ya kira silma alaiha ma'al ghalabah. Jadi tetap napa? Ya tadi lah tetap ono unsur airnya itu lebih.
Nabi Jawa, wong Jawa luwih steril, kamar tetep dicuci paham. Wong Jawa wapian, kalau banyu gampang kan bayang wong Arab no. Birasil mai alaiha ma'al walabati wa izalati ainiha lan sertane wis ngilangi aine najasa. Wal mutawasito tu te najis mutawasito tangkosi muka bagi apa mutawasito ala kismene ing atas rong bagian. Siji ainiatin, ijek rupa ainiyah. Barang najisnya ijek ketok wa hukmiyatin nang hukmiyah. Najisnya itu sudah enggak kelihatan. Ya maka cara kita adalah ainiyah dihukmiyakan dulu. Makanya kalau suwun kangkang sedanten bahwa nak ono ainiyah dihukmiyakan dulu. Kalau ono telek pitik berarti dilangi sebelum tisu tapi kelaras. Berarti ainnya kan hilang, kehanan najis hilang. Setelah hukmiyah gampang tinggal disirami banyu sidik selesai. Jadi ada kita guru-guru kita setelah ainiyah dihukmiyakan nanti bahasanya lebih gampang. Al ainiyatu tekang aran ainiyah ku allati ku najasa laha kang iku tetep kedhe najasa laun ente ana rupane warikun lan jana ambune wa tukmun lan ana rasane. Lama dhisik ono sing ape dilatih najis iso. Pas ora pitik kowe mampu iki lek pitik ta ora. Terus mbok dilat, terus coklat. Mana lama dhisik guru-guru. Nase wong dijajal lho. Ngono to merasa. Tapi yo kadang ana wong coklat jeblok kadang banget. Bareng digoleki dibuki kok telat. Repot. Kala Buddha moko tanten ora min izalati launia saking ngilangi warnane najasa waridia lan ambune najasa wa taqmiha wa tumiha lan rasane najasa. Tapi untuk muni dikira-kira wae rasane apa dijajah. Lawal hukmiyatu tekang aran najis hukmiyah wa alat ikang lalau nakang ora ana warna iku mujud walari halan ora ana bau iku mujud walatu malan ora ana rasa iku mujud. Nak sing jenis hukmiyah iku yakfika nyukupi ka ing sira apa jarjul mai. Apa miline banyu? Ya yakfi. Ya nyukupi ka ing sira. Mesti tugasem niku muk apa jaril ma'i ngilekno banyu alaiha ing atase napa hukmiyah. Jadi hasil hukmiyah itu lebih ringan. Makanya kalau suwun wae ana najis itu semua najis mutawasito yang statusnya ainiyah itu usahakan hukmiyahkan. Ya usahakan hukmiyahkan. Mergo nak talek titik langsung mbok gebyur malah ndindi harus dihilangkan dulu. Setelah dihilangkan berstatus hukmiyah. Nah, hukmiyah cukup jariyul ma'i alaiha. Ini kita mriki diterangno kula waca. Saya lanuhu tegese ngliwate ma alal mutanasiyah walau marrotan wahidatan. Malah teng mriki walau min ghairi fi'lin kalmator. Meskipun kita ndak ikut terlibat. Misalnya bar mbok hukmiyahno terus ana udan. Ya otomatis suci, napa? Otomatis suci. Jadi mriki diterangno saya lanuhu alal mutanasiyah walau marrotan wahidah. Ijek walau min ghairi fi'lin kalma.